Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, tus no ces yog tus me nyuam ntxhais nag hmo Zos Thoom muab ntes noj tshuaj tuag ntawd na, ces hnub no ces yog hnub faus na, ces lawv nrhiav tsis tau av rau faus li, nom tswv lawv twb nyam hais tias lawv mam nrhiav av no tab sis mas tuaj khawb rau qhov ces cov tswv av tsis pub faus thiab na, ces hnub no ces lawv muab thauj tuaj txog tom kev no ces tsis pom qab faus qhov twg li ces tseem yuav coj rov qab mus nrhiav chaw seb yuav mus nrhiav qhov twg. Tsam no ces peb muab zos rau teb chaws lawm no, tsam no ces muab zos rov qab rau Zos Thoom lawm tiag haib na, ces seb lawv yuav faus qhov twg os cov phooj ywg, ces yuav pom ib hauj lwm nws txawv ua luaj no li no, nyob rau teb chaws Moos Nyag Diam Npias na. Tus tuag nyob ntawd cov phooj ywg txhua leej txhua tus, coj tuaj txog tom, tub khawb tau qhov lawm na, ces coj tuaj txog tom no ces lawv cov tswv av tsis pub faus li ces tsam no nom tswv lawv kuj tsis pom qab li cas li ces cia nyob ntawd tseem coj mus dua ib qho thiab no na. Sawv daws nrog pom nrog paub peb cov Hmoob leej twg nyob rau lub qab ntuj no cas peb yuav raug ib vum txom nyem ua luaj li no na. Leej twg txawj ntse los kav tsij nrog peb sab laj los. Tias tso plhuav rau lawv tiag tiag ho kuv twb hais nej tias txhob ua yooj yooj yim. Tus neeg no tuag yog lawv ua tuag xwb, tso rau teb chaws peb yog pej xeem na, peb yog lawv pej xeem, peb tsis yog neeg sab nraud. Tej av no nws yog av teb chaws na. Ces zaum no ces yog thaum kawg tsis tau rov qab thauj tsw tsw lwj li no mus rau lawv tiag tiag li na. Nej txhob ua yooj yooj yim na. Txhob ua yooj yooj yim no peb cov Hmoob na. Nej yuav tsum paub mob siab ua rau cov nyob no tseem siv txoj cai no tsis yog tias tag rau tus no na. Nyob zoo cov niam cov txiv nyob rau Mes Kas teb, nyob rau Nplog teb, nyob rau Nyab Laj teb, Thaib teb, yog tias leej twg pom peb vum no lawm nej ho nrog peb xav na. Teb chaws lawv muab tus me nyuam ntxhais no caum ces lawv muab ntes ces ua tuag li no ces hnub no lawv muab coj los faus no ces nrhiav tsis tau chaw faus li na. Ces cov nom tswv lawv nrhiav chaw faus no tab sis mas cov tswv av tsis kam na. Ces hnub no ces thauj tuaj txog tom kev ces nyob li no na, nws lub hleb yog nyob ntawm ob tug ntawd na. Lub hleb daj daj nyob ntawd cov phooj ywg, cov niam cov txiv, nej pab peb pom na. Nej pab peb pom, nej pab peb sab laj vum viag no na, cas nws zoo li no na. Twb coj tuaj txog tom qhov lawm os, coj tuaj txog tom qhov ces cov tswv av tsis pub faus ces tsam no tsis paub ua cas li na. Thaum kawg ces ntshe peb yuav coj rov qab tsw tsw lwj mus rau lawv thiab na.